Mathelbia, ya nambegepa Salma Chini Bako yang ni ateng ba video. Nangsimang receive pangnok, nangsimang like, ya jaga ni binong anong ha Birsingki, Meghalaya border. Ekdom samtang tangchin ekdom apri rasa guys. Ya ko niat po, yan Birsingki ong a. Hai meeting biya pona yang ena simang na mesok athai nang. নমস্কাৰ সকলোকে, আমি আজি গুৱাহাটীৰ পৰা আহি আহি মেঘালয় বৰ্ডাৰ এই কাৰ্বি আংলং বিৰচিংকি ঠাইত আমি আহি পাই সকলোকে মই বহুত আনন্দিত। আজি কংগ্ৰেছ মিটিঙলৈ আহি জাগাবোৰ চাই আমি বিৰাট আনন্দিত হৈছে। তেখেতে হ'ল মোৰ বন্ধু গুৱাহাটীৰ আৰু মই হ'ল কাৰ্বি আংলঙৰ। আজি একেলগে আমি গুৱাহাটীৰ পৰা আমি যাত্ৰা কৰিছোঁ, আমি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা। ব'লক এতিয়া মিটিং ঠাই অকণমান দেখুৱাই দি আছোঁ। Lahelo jo pini ami netum Birsingki arong malom netum nangpalelo. Pini ke BJP pen APHLC, anke Congress along si nangpacho ekdu, nang join program lo, lasi nanglitum aphan paklang iklo, apor kelong ahut nanglitum like, share, comment কৰি দিব। সকলোকে আশা ৰাখিছোঁ। आज हम लोग पहुंच गया मेघालय बॉर्डर में। इस जगह का नाम हो गया बिरसिंकी। हम लोग सुबह गुवाहाटी से हम लोग यात्रा करके अभी मेघालय बॉर्डर में पहुंच गया है। ये हम थोड़ा सा हम निवेदन है, आप लोग हमारा फेसबुक पेज में सब्सक्राइब कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। ये हमारा निवेदन है। Nangsimang ko sakan tiko na mola tenga ya Birsingki biya monga. Nangsimang nakaha, nangsimang nasawan nakujang gen semua ore, nangsimang subscribe khana jamang pen ave, like, share, comment khana jamang pen ave. Bek pasal machini bako nangsimang name.